Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Исятда чун алазва Сулейман-Стальский райондин яржарикай кьилин ярж тир ЦӀеридвилин муькъуьн кӀаник, Чирагъ вацӀун къере ва чи ихтилатни дигидай церикай фида. Малум тирвал, эхиримжи са шумуд йисуз дигидай церин месэла лап векъидаказ акъвазнава. Эхиримжи вахтара цӀийи къанунралди дигидай церихъ пул истемишзава. Ва и кӀвалах сакӀани чи райондин яд къачузвай карханайри сакӀани а кӀвалах аннамишзавач ва и кӀвалах вичин чкадилай юзазвач. И кӀвалахда гьихьтин дегишвилер ава, вуч авун планрик кватӀа, чна хабар кьазва районда авай Самур-Гюргенчаевский Минмелиоводхоздин филиалдин директор Ибрагимов Закир Абдуллаевичавай. Дугъриданни, 2010 лагьай йисалай поливной яд хьанва пулунихъ. Яни пул, яд туш пулунихъ, я чи услугаяр я. Чна оказывается услугаяр я и идарайриз яд гъун патахъай, каналар михьун патахъай, гьабур эксплуатировать авуна, гьабур обслуживать авун патахъай. Ахпа, конечно, и кӀвалах халкьди хъсан кьабулнач, гила и советский вахтунда хьанвай ихьтин вердиш хьанвай къайда, гила пулунихъ жеда лагьайвалда, хъсан кьабулнач. ЯтӀани гила гьукуматда кӀвалах кьилиз акъудзава, вучиз лагьайтӀа маса къайдада уже гудай и пулар къвезмач, я Минводхозда чи Дагъустанда ана къвезвач, вучиз лагьайтӀа гьабуруз Москвада гузвач, чи Министерство сельского хозяйства Россияди акъуднавай приказ я, ам уже фена къуватдиз ганвайди я, и регистрация авунвайди я Минюстда Россияди. Гьам ам хьана закон. Обязанность гила гьар са касди гьам кьилиз акъудун патахъай. Тем более чи и Минводхозди. Закир Абдуллаевич, куьне куь кьилин месэла ачухдалди чаз куьне лагьана кӀанзава, цӀинин йисуз чи карханайри, хуьруьн майишат карханайри, хуьрерин агьалийрал и яд гьикӀ агакьна ва ахпа куь кьилин месэладал хквен чун. Чна гила квез чизвайвал, цӀинин йисуз шазни яд нормально ганвайди вирибуруз, бес кьадар ганва. Чна чавай жедай вири абур и ишлемишна, серенжемар кьуна, и тар вири халкьдиз ганва. Ихьтин жалобаяр хьанвач. Сад-кьве чкайра хьанватӀани, ихьтин гьамани чахъ галаз связан тушир ам чи и вацӀуз атай тари тухвай кьилер, гьабур чна кьилиз акъуд хъувуна. Ну, проблемаяр хьана чаз, хьанач лагьайтӀа, проблемаяр хьана, чна абур вири кьилиз акъудна, чаз куьмек гайи ксарни хьана, гьа и яд ишлемишзавай ксар хьана, идарайра абуру куьмекар гана. Ну, в общем, нормально яд гана чна цӀи. Квез чизвайвал, гила икӀ я ман, чи идарадиз и кӀвалахар ийидай къуват хьун патахъай чаз хьана кӀанзава пул. Пул выделяться Москвади, чи департамент мелиорацияди. Соответственно, гила абуру лугьузва чаз, каждый водопользователь, согласно действующего законодательства, обязан платить за оказанные услуги Министерству мелиорации и водного хозяйства. И кӀвалах патахъай чи районда уже гьа 10 лагьай йисалай башламишна са гьич са кьуд-вад хтана министр хтана чи, и Курбанов Залкиб Магомедович, Минсельхоздин представителар хтана, гьабурун выступление хьайиди, совещание хьайиди чи с водопользователями, сельхозпроизводителями района. Виридаз гила и кӀвалахар рази жагъунвайди я. ЯтӀани и кӀвалахдиз лап ихьтин, гьикӀ лугьузва, четин гьалар аваз, ам, и кӀвалах физ вилик. Гьадалай гъейри чна чи районда чи совещаниера гьа кӀвалахар обсуждение хьанва са шумуд сеферда. Отдельно хьанва, у главы администрации хьанва, чи курирующий замдихъ хьанва, чи общественный советар подключатьна, гьакӀ совещанияр хьана. ЯтӀани гила чи рахайвайда сад-садан ван къвезва. Чна гьа адал и манадал, и ихтилатрин манадал чна акъуднава фейи йисуз, 14 лагьай декабрдиз акъуднава решение собрания райондин. Гьана кьабулна ихьтин къарар, гьар хуьруьн вичин территорияда авай чилерин договор кхьена Минводхоздихъ галаз, чи филиалдихъ галаз. Ийизва плата, и услугадин пулни кӀватӀзава. Им, в принципе, икӀ хъсан арадиз къведай кӀвалах я, кьилиз акъудна хьайитӀа. Ну, гьикӀ хьана, кӀвалахар гила хъсан хьайи кӀвалахарни авазва чаз и кӀвалах патахъай. Договорар кхьена, и крупный арендатор чна отдельно кхьена гьахьтин абурни соглашенияни хьайиди. Гьакъикъат гьихьтинди я? Гьакъикъат гила ихьтинди хьанва. Крупный договор кхьенвайди са Зардиян, ООО Зардиян, шазни цӀини. А касди сразу договорни кхьена, оплатани авуна. ООО Зардияндин руководитель Азизов Къазихан я, кстати, гзаф порядочный кас я, чи Лагьай гаф сразу кьилиз акъудзавайди. Гъавурда авайди вичин хозяйстводин, хъсан кӀвалахарни ийизвайди я, и вичиз, конечно, урожайни хъсан къачуна, ну, хъсан хозяйственник я. Ахпа и КФХ Амир, гьада са пай ганва, са пай лагьай чӀехи пай ваъ, ну, ганва, чи куьмекарни ганва. Ахпа и адан ганва чаз. ООО Гуьлгери вацӀ, гьадани икӀ вичи куьмекарни гана, ремонтар давайда, и кроме того, гьада гана абурни, и 10 агъзур са пул ганва. Директор? Директор язва Султалиев Ризван. Ахпа чаз гила лугьуз кӀанзава, ибур гила авай сад-кьвед я ман ихьтин гъавурда авай ксар, и гъавурда акьазвай ксар. Чун гила мажбур хьанва, гила и закон чна кьилиз хьана акъудун кӀанзавайди я, оплата за оказанные услуги къачун кӀанзавайди я. Эхир чун мажбур хьанва, гила чаз ихьтин законда авазва ихьтин ама прецедент. Авазва ихьтин статья, чна гьадал амал авуна, исятда предъявить искар. Авазва крупный предприятияр, хъсан урожайни къачузвай, ежегодно чпиз хийирни гузвай, гектарла къвезвай 333 рубля, йиса гузвай, гьам гузвач. Ам гила къастуна ийизвани, хатадайни чидач валлагь, но чун исятда мажбур хьанва, кхьенва чна искарни, ракъурна чна абуруз уведомленияр. Абуру исятда чахъ галаз атана договор кхьин тавун хьайитӀа, чна кӀвалахар гила гузва суддиз. Ам чна безоговорочно ахчудайди я, вучиз лагьайтӀа закон чи патав ава. Кроме того, чи районда авазва утверждённая норма поливов. И начальник управления сельского хозяйства къулни чӀугунвайди я, гьана авайди нормативар авайди вичи ороситӀ нормаяр. Ибур чи утверждённый. И яд галачиз чи территорияда са шейни экъечӀзавай туш. ЯтӀани чна гилани мад сеферда ихьтин обращаться жезва и абурухъ галаз, и чи водопользователрихъ. Атана чун судрал вегьин тавуна, чун лагьай чебни вегьин тавуна, чи арада авай хатур-гьуьрмет хвена, атана кхьена договорни, авуна оплатани, къведай йисуз договорни кхьена. Чна къведай йисуз, къведай ийизвай кӀвалахар, кьиле авай ихьтин чи мажбурнаваяр, и гидротехнический сооружение ремонт ийидайвал, и канал куь хъийидайвал, чпиз яд къведайвал, гьазур жедайвал, оплатани авун кӀанда. Закир Абдуллаевич, чун гъавурда кьурвал, им куь эхиримжи истемишунар я. ГьикӀ лагьайтӀа, алатай йисан декабрдин вацра кьабулнавай къарар, гьадалай гуьгъуьниз хьана совещанияр, чун, чи телевидениедин съёмочный группа хьайи гзаф майишатра, хуьруьн майишатра, гьана кӀвалахзавай руководителри, пешекарри лугьузва, чна ишлемишай цихъ чун пул гуз гьазур я. Ну, ятӀани и кӀвалах гьа авайвал амазма. Гьадан гъавурда чун сакӀани акьазвач. Дуьз лагьайтӀа, гьа кӀвалахда чун гъавурда акьазвач. Чна лагьайвалда, ваъ, садан лугьузвач, чпин гьакӀ лугьузва. Бес икӀ, ма идаради къачуз яд. Яд къачудайвалда, магазиндиз фейи, бес пул гана къачуз кьван. Атана лагьана кӀан, бес чна договор кхьена, ма ви пул, чна яд къачун. Ма чи договорда гьакӀ кхьенвайди я. Пул гайидалай кьулухъ договор къуватдиз физ лагьана. Ибуру чпин кӀвалах вилик кутазва, а чи кӀвалах язва кьулухъди, уже йисарал кьулухъ язва. Гила чун, гьукуматди чи истемишунар авазва, авачиз хьайитӀа ихьтин, амма взаимопонимание уже авазва суддал. Ну, чаз им крайний мера я, конечно, чун ахьтин сторонникар туш, ятӀани чна гила мад сеферда лугьузва абуруз, атана и кӀвалах кьилиз акъудайвал уже чи адал меслятдалди. Къенин юкъуз цел таъминвал чи хуьрерин майишатрин гьикӀ я? Къенин юкъуз квез чизвайвал гила вирида чпи абур ахчузвайди, бегьер ахчузва, исятда поливар авач. Исятда единственный гила жеда и урожай ахчурвайди, ийида поливар абуру. В основном ида молоднякдиз гуда абуру ихьтин, цӀийи насаждениедиз гуда, питомникдиз гуда, ахпа ципицӀриз гуда, гун вирида ма гила, подпитка хъийидайди чпин урожай гьукуматдихъай. Зулун ятар, ну? Зулун ятар, вири гудайди я, ахпа ятӀани гила икӀ ава, чна садазни гила аксивал авур туш, яд къачудайвалда, чавай кӀвалах жезвайди чиз договор авачиз, чаз ихтияр авайди, чна кӀвалах авур туш, гила жуван район я лагьана чна кӀвалахар ийизвач. Къведай йисуз куь вилик квай чӀехи месэлайрикай, чӀурзавай чкаяр гьихьтинбур я? Чаз исятда тӀварар кьун хьайи, чаз вири каналрал ихьтин проблемаяр ава. Къалахандин канал тухвана, подводящий канал тухвана, кьил тухванва. Зардиянди, Аламишинский каналди кьил тухванва, квез чизва, гьана проблемаяр ава, гьана защитный дамба авун кӀанзава. Йиса кьвед-пуд тухузвай чкаяр. Ахпа инал алай Гереханди чка кӀватӀзавайди я. Чна же планировать цӀи, миллион двести защитный пулни авай тир чи министерствода. Гьам исятда департамент ахчуна обратно. Ва цӀийи руководитель хьана, ахчун хъувуна. Им гила икӀ я, мумкин, къведай йисуз ават тежеди гьана агъуз. Им канал полностью оборот акъатзавайди я. Им лап зурба ихьтин хатавал я, вучиз лагьайтӀа агъуз са 720 гектар чилер квайди я. Ахпа инал алай чи чилерди кьил тухуз амавайди, проблема авайди я, ана неустойчивый чка я. Ашага-Стальский канал чна укрепить авунатӀани, гьанал сооруженияр алач, герек са чкайрал. А гила сооруженияр гъиле кьуна хьайитӀа чна, почти 85% сооружения вири чӀурзавайди я или алай туш. Чна планировать авунва, чавай пул гучиз кӀвалахар жезвай туш. Ма яда пайдавайди квена, кьве пуда хъпадавай сооружение чи чӀехи проблема. Мешокар тазва, гьана ахпа атана сад гьа мешокар гадарзава, чукӀул гуьгъуьниз падна гадарзава. Герехановди гъунал чаз чизвайди я инал, и адан, Гьуьзей муаллимдин участокда гьахьтин проблема са чумур чкадилай ава. Алакьзавай чкаяр ава. А халкьар къвез чаз жаловаться ийида, алакьзава лугьузва, а пул гудайвайда и кӀвалахар эгур кьилиз акъудзавач. Гьадалай гъейри заз мад лугьуз кӀанзава, чи соглашение хьанвай тир са шумуд гила сеферда хьанвай ихтилатарни, сельские поселения чпин лично подсобное хозяйстводин и территорияр ава, и арендаторар ава кьванбурун отдельно. Чпи гуда лагьанвай тир и лично подсобное хозяйстводин пул. Гьаниз къвезвай пул гектарриз ма. Кьуд сельское поселение кхьенва договор, гьамани с уменьшением площадей почти в три раза. Амма абуру чна шумудра раханватӀани, и чи куратор Лаци Бединовича зенгерун лагьанвайди я, къвезвай касни авач. Идаз вуч ихьтин аватӀа, и причина заз гьеле чизвач, ма, чаз чириз кӀанзава кӀвалахни. Ийизвач. И кӀвалахар им я жезва, как будто глава а кӀвалах авун кӀанзава чизва, но а кӀвалах ада ийизвач. Ада са причина хьана кӀанзава заз чиз. Зи кьилив къвезвайди я крупныяр гила гзаф къвезвачтӀани, мелкияр гьамиша къвезвайди. Ма ихьтин частный къвезва, водопользователяр, ихьтин гектар тӀимил авайбур, ма по полгектара авайбур. Гьабуруз чна пул гузвайди лугьуз, чун гьазур я пул гуз. Чавай атана главади сельский поселение къачурай лугьузва чи хваларни михьрай, къене патав хвалар. Гьабурун ихьтин недовольство къвез чаз лугьуз гьамиша. Я, чи фикирдай жезва икӀ, хуьруьн главадиз то ли кӀвалах чизвач, то ли кваз кьазвач. Халкьдин чпин истемишер халкьдин. Ма гьа чаз къвез лугьуз ма ихьтин обращенияр аваз, са шумуд сеферда группаярни атайди я. Ну, и кӀвалахар за чиз сана кӀватӀ хьана хьизди, гьа главаярни галаз, и чи руководство района галаз мад сеферда кӀватӀна хьизди, гьабуруз лагьана кӀанда, обязательно кӀанда кӀвалахар кьилиз акъуддайвал. Халкьдиз ядни хьурай, и чи кӀвалахни вири герек къайдада кьацӀа гьатайвал. Чухсагъул, Закир Абдуллаевич, чна умуд ийизва, йисан эхирдалди чи яд къачузвай водопользователь, карханайри, хуьруьн майишатдин руководительри, крестьянский фермерский хозяйствойрин иесийри чпел алай борж йисан эхирдалди эляна ва и кӀвалахда аквадай хьтин дегишвилер жедайдак чаз умуд кутаз кӀанзава. Сагъ хьуй куьн.